Мин санаабар, саамай үрдүкү дьол диэн киһи бэйэтин бэйэтиттэн астынар буолара. Тоҕо диэтэр бэйэҕин ытыктыы, бэйэҕин таптыы иликкинэ, кыайан атын киһини таптаабат, убаастаабат буолаҕын хайдах да гынан. Ким да буоллун, кэргэнин да буоллун, чугас да дьонун буоллун, эн уопсайынан бэлэмэ суох буолаҕын хайа да сыһыаҥҥа санаан түһэ сырыттаҕына. Онон холобур кэргэнин эйигин таптаабат дии саныыр буоллаххына, ол аата кини атын киһини таптыыр диэн буолбатах, кини театр ити кэмҥэ санаата түһэн, бэйэтин ытыктаабат буола сылдьар кэмэ буолар. Оннук өйдөөх киһи кэргэнин таптыыр дьарыгынан дьарыгырарыгар условия оҥорор. Тоҕо диэтэр кэргэниҥ бэйэтин таптаан саҕалаата да, дьиэ кэргэҥҥэ илэйэ кэлэ түһүө. Холобура чугас дьоҥҥут санаата түһэн сылдьар буоллаҕына, кини таптыыр, сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанарыгар анаан условията оҥорор буолун. Оччотугар кини бэйэтин таптаан, ытыктаан саҕалыаҕа. Оннукка кини өр, дьоллоох олох олоруоҕа.